बेलासे साहा फुदुंनो रोङा सालि Tikli pita wase, malpua ase, aro puri ase. Nalagay dahil kusog ka. दासो फैदो नोङो आलु लायनाया एमान गोबाव थोरसि खुरै सुनो रोङो सिख्लाबो सिमनि रोङो बेखौलाय सोर जोबगोन खोब ओरैनो मोनजागोन बायसा मोनदो नोङो थां खामानिफोरा माव थां अलसिया ओरैनो थाबाय मोनजागोन नोंद' नोङो दायोसो बिखो थोरसि खुरैखौ सुग्रो ओंखामा जा दायो मादिबा बे नानियाबो दाबो उथियाखै नानि उथिदो सानजौबाय नानि उथिदो सानजौबाय थादोले र' दसे बाहान टिउन दोनो होआले Sakit itu kalau anak hai jeli. Exam ala gaban ma doङो? English doङो आब'. दे होमबा एग्जामखौ मोजां होदे मोजां फराय
Ya, bos saya. Salam nih emang kebo. Tuh. Masa kurung naik ke belai? Pagli? Masa kabar? Oh Pagli. Masa kabar? Masa kurung naik jada? Pagabab. Dah belasnya sa kurung nurunga sali. Bima batuli pisaja. Ma bे जोनोम मोनसेयाव पाम मावनाय मोनथाय आं बेखौ फिनांदों Baida भाङा पुटासिना दादा भाङा पुटासिना Nai ja nai. Kak di putali भाङा पुटाटु ang krep boro tu kayak dilina kitoy Dilu duta agote lahine. boro tu berat liter bepari damin ni de kiman ke disi dam tu Lahata attaga kisi disi. ya moi kusina diko dam kon diye boli Bua, tui kiman dili hoy? moi sari 8 টাকা ke dilu hoy na hoy Hoy niki? Kitiba lobi de ja. ang krep karone na pai moi उन्दुनाय नङा लामाया सिबिदां बारा उन्दुबाय थाबा लावथिसो गोनांदो baida भाङा पुटासिना Moi भाङा पुटा bisa baisu. Asina भाङा पुटा? Asi भाङा पुटा ha? Dala si pita nung be. Mon ba भाङा पुटा.